Dagitoy kintayo aramiden kadagiti pamaneknek nailanat kadagiti sorsorat. Kadagiti kabsat isu tinapaypayso ngayon na ibagbaga gapu iti pammati. Isu nga dagiti kabsat intay salimutan adalen kadagiti kay papanan na. Kadagitoy isu tin sinagaba idi napo nga si Kristo gapu kadagiti panagregregat na amay paay kada tayo nga gayuan. Takinuna na ket iso amin awatin nyo kenkwana asalimatan tayo kadagiti bilbilin na ket aramidin tayo kadagiti banbanag amakay ayo iti matana. Iti panakamatana kabsat isu kadagiti adda iti panpanunot tayo mutlaeng nga nagakunik sa dingato. Tayo suna awanen dalpasen iti naramidan na iti alubong. Iso nga lagi pan tayo umay akas espiritu. Takinuna na nga rodi gitoy apangarig ngayon tayo alaen so kimaten iti kay papadan na ket tayo met ipalawag kas tayo spirituan apalawag kadagiti nagloryaan nagturong sa dingato. Takinuna na iti umuna Juan 3 iti 23 ket daytoy iti bilin na mamati kayo kuma itinagan na Hesus Kristo ket agayan ayat kayo akas embilin na kada tayo. So digiti kapsati bilin na yoreno awan isunan dagitoy iti pagilasinan tayo dagitoy tintay suruten dagitoy nga addang na tapno iso iti adda nga intayo alaen akas taltalugading kadagitoy nagturong iti Dios. Ito muna Juan 3 iti 24 ket iti mangsalimut kadagiti bilbilin na agtaeng kenkwana ket isu kenkwana ket itoy iti pakaamuan tayo nga isu agtaeng kada tayo isu agtaeng kada kayo gapu iti espiritu. Isu nga agtaeng kada tayo kakabsat iti espiritu tayo mutlaeng nga inted na kada tayo. So di kita kapsat itin na ibagbaga kadagitoy anas salaysay kadagitoy asasao. Iti mabasa iti Galacia 3 iti 15 kakabsat agsao akas ugali kadagiti tao uray no tunglaglaeng iti tao no mapatalgadanen uray si asino saan ang mabalin adadaelen wenno nayongnan. So kadagiti kapsat ang mabalin adadaelen digitoy antay kong mapan kadagiti dadduma apalawag na sabali iti kay papanan na no digitoy iti intay palawag akas pammadto iti tunggal maysa nga agserbi wenno agpamati. So kadagiti kapsat tin nakipapaabot gapu kadagitoy sursuro nga insuro na idi palawen na ket agyaman na kakabsat gapu kadagitoy asasao iti Dios Ama ama nakabalin sa amin ket digitoy inya kay papaabot gapu iti Facebook online Bible study kadagitoy isotin tayo paka subukan no kasano iti kinatibkar tayo nagpamati ket agyaman na ki Dios Ama ama nakabalin sa amin. Amen.